Sayaw ka na, Mer. Ano na isasayaw mo? Ikalabi. O, sayaw na. Dali na. Pinipili niya. Sabay kami. Kasi tayo O, kami. sige. Magkarap. Ay, kakanta na si mami mo. Magkatlabi. O, sayaw na daw. Dali. Kagat na malami. O, kagatlabi na. Paano ba'y kagatlabi? Tagat na. Kakagat na. Kakagat na. Sa labi. Kakagat na. Lalalalan. Kakagat na. Sa labi. Magharap na kayo. O, itaktak mo daw, Elise. Itaktak mo. Itaktak Kayong mo. dalawa. Kayong dalawa. Itak-itak. Itaktak mo. Itaktak mo. Itaktak mo. Hindi alam ni Bel. Itak-itak. Itaktak mo. Tak-tak-tak-tak-tak-tak-tak. Ay, magmarimar ka nga, Elise. Marimar nga, marimar. Marimar. Ano pa alam mo kanta? Taba-taba ching-ching. O, taba-taba sing-sing daw. Ching-ching, taba-taba, ching-ching, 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 taba-taba, ching-ching. O, tapos? Ano ba anak yung Ano pa alam sinasayaw mo? niyo? Ultara-tara. O, sige, dali. Buntarat-tarat, buntarat-tarat, tararat-tarat.